Damn, Johnny. Blacklist, move on. Hola, este es un video para YouTube. Nunca he hecho esto. Vamos a hacer como un vlog. Vamos a ir a la casa de mi amigo. Estamos reparando un carro de mi primo, un Camaro 2017. Lo vamos a pintar todo completo. Y pues ahorita vamos para allá. Pues como les digo, nunca he hecho esto, pues es mi primera vez, pero a ver qué pasa. Bueno, vamos para allá. Aquí vamos ya. Aquí vamos llegando ya. Que llegamos. Aquí está la casa de mi amigo. ¿Dónde está? Allá adentro creo que tienen el Camaro. Allá adentro, que lo están arreglando. Están lijando ahorita, creo. Pues aquí ya llegamos al destino, pues, y como pueden ver, Baje el volado, esa persona ya está enojada. Baje el grinder, ¿dónde está el grinder? Ahí lo dejé en la casa. No quiere nada conmigo, pues. Mire, salude a la cámara. Buenas tardes. Es un video para YouTube. También. Muy bien. ¿Pero qué va a ¿Y yo decir? qué tengo que ver en YouTube? No, ¿qué va a decir usted? Tiene que decir algo porque si no, pues usted sabe que la navaja la tengo que dar. Apúrese, me vas a trabajar. Trajo el... No lo traje. Y pues aquí está el Cusi. Déjeme que estoy grabando, Oscar, por favor, no me interrumpa. No. Aquí está el Cusi. Este es el carro de él. ¿Qué le pasó a este carro, Oscar? ¿Lo accidentaron? ¿Qué le pasó a su carro? ¿Qué le pasó? Que esta está en proceso ¿De embargo? Rehabilitación. Oh my goodness. Mire. No, pues sí. Lo tiene demasiado jodido. Hay que arreglarlo. ¿Y ese golpe qué? Que el pari, que es ese verdecito, ese es solo Para hoyos pequeños. Ajá, sí. Le va a echar allí Mire, entonces. ya casi está cambiando color, mire. ¿Se fijó el color que tenía? ¿Se fijó el color que... Mire. Así ya, y mire, ya cuando usted crea que esté bueno, se prueba, mire. ¿Vale? Ya está. Bien cocido. Cuando lo voy a meter un poco cuando quiera cerrar la boca. Cuando quiera abrir la boca, cerrada. No, para bueno hubiera metido el dedo y no. ¿La quiere probar? No, no, Hey, Doca, no sea ofensivo con mi novia, pues. no, es que hay que enseñarle para que pues. Bueno. Ahora sí hay que echarlo ya porque ya se está secando. Así veo No yo. le vaya a mire. quedar ahí pegado. Mira, se llena primero el área donde está más, donde necesita más, mire. Híjole, ya, eché mucho carne. Mira, por no estar bien limpias las cosas quedan esas líneas, ¿ves? Mira, saque eso con el dedo, por favor.
tiene que saber echarlo, ¿no? Que este carro al John que lo había llevado mejor en vez de arreglarlo. No es así con el primo Oscar. No, espera. Pobrecito el primo. Oh, mándale una foto al... ¿A quién? A ver qué vamos a hacer. Vamos a mixear este un poquito. Sí está quedando ya el carro. Ya quisiera usted uno así, va. Y pone a Jaime en el banco. No se pone a hacer nada, hombre. Mire, Después dije que sí, le ya quisiera hacer su bando usted así, va. Mire. No, que sus pedacitos de cartoncito ahí anda agarrando. Y el otro la bola que le... No, y también lo puede hacer con la otra mano. Ah, la gran puta. Agarra así. ¿Puede o no puede? No, hombre, solo así. Más rápido. Bueno, Como es zurdo el muchacho. mire. Creo que hice mucho. ¿Ah? Sí, parece poquito y son muchos. No, le voy a echar una pasada a todo, pero es mucho, ¿va? Si hay ahí, Márcalo. solo va a llevar más acá, don Oscar, y acá es poco ya lo que lleva. Deja por ahí. Porque tomas eso no se seca. No, no. Oh. ¿Ya no lo ha revolvido? No, no voy a. Bueno. Ahora, esto es muy poco. Bueno, vamos a echarle. Ahora que era mucho y después que poco. Sí, sí, sí. ¿Para qué quiere un coco? Y un coco y se... Va, mira. Tenemos que comprar la miel de usted. Jaime. ¿Qué puto?